Kawi Nursita. Ing sudésa ri pascimaning Bangli Raja. Nah, timpal-timpal ajak makejang. Sedoné kuminé madan Kumi Demulih, madan Kumi Mangun Siwih. Nunas lugra Ida Hyang Deka Malinggih. Aduh, jeg kéné bu gaéné, padidian ngurusang, ngurusang lulu, ngurusang sampah. Yén mula orahina ngurusang sampah, orahina ba nyaman ngurusang padidi. Nang ka pipis, selepanan di bawah. Sing inget to, tukang ujan bales di Denpasar. Foto ke di ujané, kanti telah tokoné di Pasar Badung mabriuk. Apa ban nyelanayang? Sampah plastik ini ban nyelanayang. Nyoman! Nyoman! Sing dingeh, sing tawang Arjuna ngawagin. Geginané buka nyampat. Nyoman! Wih! Wih, Gedé, nak éngkén, Dé? Wih, rajin san, Nyoman. Semengan suka nyampat. Aduh, kéné bagané suka mragatin. Masalah lulu, masalah sampah. Wih, saja, Nyoman. Saja, Dé. Tuh, bawané naga harus rajin, sesek. Béh, bisa ya orang rajin ya, Pris. Mento jumah ciné, adi bek kulit biu meduktukan, ciki-ciki, kaléng, botol, éngkén to? Ih, dong sing nawang. Yén sampah plastik dibuang sembarangan, bisa ibu ratusan tahun, bisa ribuan tahun, pang nyaya ilang. Wah, né ba sing tawang, Ci. To tujuan icang nak sing dadulé. Icang kok warisé cucu icang. Yén nawangé kaya ratusan tahun, mengkali ya tanah. Napa kan lantas ya sampah plastik bukan? Ya, orang kéné. Wah, ini kakek buyut kita zaman dulu hobi ngemil banget ya. Kan culture tuh artistik. Apa artistik? Resep dana dong. Iya, Bri. Ijo, ya tadi kéto, ngwarisin cucu-cucuné sing ngesing. Nak sing dadi kéto. Mana nah? Lulu juga aja, depan rumah pamekal aja. Adi kemu, si sing menghilangkan, memindahkan adané to. Wéh, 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 wéh. Sing dadi melehang timpal, apa buin iraga peturunya mabali. Jaga persatuan. Ah, kéné jaga dulu, bersih-bersih. Ajak ke pelayanan ya, nah. Enak, enak, enak. Sibuk, sibuk, ada acara. Sana ditakon, ah. Aduh, dia. Béh, ah, nu masih nengah kaya kéné, berarti so kaya celaka, mungkin. Lo kaya tukang hasil, bahasa Inggris belajar. Celaka ke kapal pesiar, belajar dari gede, bahasa sebelumnya. Lo, ada tukang pipis. Wah, ni badanné Bali kok ketinggalan zaman. Bang tawang kini tuh, para ilmuwan di Amerika. Suba ngrinceg rencana, kéngkén carané betah idup di kulon. Cicak nu ke kena, kena, kena. Wah, né masa nawang. Yén ditu anaké di Amerika, mara ngenahan, kéngkén carané bertahan di bulan. Béh, nu kalah to jak mémén icangé. Mémén icangé, oh, bertahan hidup uli bulan ke bulan. Kéngkén carané bertahan di bulan Januari, Februari, Maret. Bertahun-tahun lewat. Wah, di keluarga. BLT, tapi sing ada to. Man? BLT, bantuan lewat terus. Sebilang ada bantuan, cang lewat, né cang sing kaya maan. To mawinan idup cangé, jeg cara ulet biu. Apa to? Klésot, jeg nglésot idup cang, jeg mémé bapa cang sing kaya menék. Wah. Bekulun Hyang Widhi Wasa Maha Suci. Ada bisa ngomong, Wah, beli kongkiang. Soal sampai orang-orang kok tetanyakan itu kéto, to kan, tetanyakan itu, terus saya kanggo kan jurité. Wah, kéné, Yan. Adi gula séné sing jelas. Wéh, tenang lo babaro, sing paduan suara. Deh. Oh, nah, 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 nah. Belih. Wah, belih to. Mapan perbedaanné punita, yén sing itu sing konyang patut ada barang segala Bali to. Perbedaanné harus dijaga dan dilestarikan. Wih, cek. Penasaran. Inget sing, aku ada orang Presiden RI pertama. Insinyur Soekarno. Beliau mengatakan melahirkan 100 insinyur dalam satu. Tetapi melahirkan seorang seniman dalam satu tahun sangatlah sulit. Wah, mulan segan to. Inget sing, dugas jaman Sailendra, ai Candi Borobudur, dugas jaman Wangsa Sanjaya, ai Candi Prambanan. Karya seni itulah yang membuktikan bahwa suatu negara itu maju. Yén kebalikanné. Kebalikanné. Wah, Dé, ija ngomong sepéda jelék kéné? Wah, adi sepéda jelék orang, Cil. Sing tawang, Cil. Sepédané, nah, cuma menggantung di rombok. Adi bisa? Sesukat ada peraturan dari pemerintah pusat. Efisiensi BBM, tegun dan sepédané, Rok. Men nyala né. Ayo, ayo, ayo. Bang tawang, Ci. Nyén ngelas. Nyén ngelas sepédané. Kak, cangé né pun tinggi. Jero, lu ngelas, Rok. Wih, buka, buka, buka. Alin, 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 alin. Alon, alon, mari. sing maan tepuk? Men amunnya adané? Adan panjang apa adan pendek? Adan pendek apa magelan adané? Yén adan pendekné Ami. Oh, men adan panjangné? Yén adan panjangné Ami. Juari gén nakon adan amuani. Iraga dadi anak luh, jaga naik keluhané, keluhané, keluhané. Cek. Béh, santai, santai. Né nak mara permulaané, kita kan belum tahu selanjutnya. Leloi sama kejang. Sun malu madeng tanding. Ajak mau melenan bukit deh. Mana, mana, mana? Aduh, dana kéto, takut yang natunin orang bertanding kan, Bapak. Main melenan, percaya sama Uli. Sini. Cek. Wah, dia nih. Siang ini. Dia nak dik lagi. Lagi no. Ih, lagi. Lagi no. Baru lo, jang, jang malam lu. Jangan jadi palianan. Deh, Mas, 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 Mas. Sama aja. Kenyang sama jalan sih. Pencet. Kim jalan sih. Wah. Barang sih, barang sih. Ada, ada, ada barang nih, ada, kalau menek ya, ada. Tuh, tuh, tuh. Aduh, engkén meneh. Tuh. Nih, Roh. Ujang pas sepedaan saya, Roh. Wah, prajani, Ji. Saya masih menek, cowok. Mau kekena menek ada, Bu. Ujang pas sepedaan saya menek aja dulu. Menek ada gini nih. Oh, kamu mau mana ke bukit? Nanti cang usul. Coba bengkel dulu. Oh, nah, nah. Ayo, jalan. Padahal itu masih lolo, nah. Kamu kok malunan? Rokok kok nyusul, rokok kok bengkel, dan silakan nyusul. Ah, nih. Nyak, udah nih, ya. Yé, konek kocak kan sepeda, eh. Ah, kocak ijus sing engkén janian. Omeng menek sepeda, segar apa ya, gitu. Nah, sing engkén yang penting Omeng nyak banget, deh. Nah, mun gitu. Lah, lah, lah. Nah, nah, nah. Kalau pada Omeng jalan, kan kenyal, kan bejo ya, gitu ya. Bersih lah. Halo. Ya, nah. Subroto dah kan. Oh, pelih kalau adi kan. Kenapa? Ah, timpal. Baliné jani, wah, lakar luas, yo. Lakar kena ke kuping. Pang sing bedak, lama dah kali, ya? Ya. Yé! Yé! Héi, wah, apa ci kéné? Wéh, désa sadar. Wah, suba punah. Aduh, masih nawang, né ada madan bumbung, wadah ya pidan. Sepatutné ragané jani to nganggon tumbler, né melakar di bumbung. Sing cara jani, aji plastik, kaca, aluminium, ané ngranayang lingkung ragané tercemar. Oh, kéto. Yén aji bumbung kan aluh terurai, nyidang raga tanem, nyidang raga bakar. Apa buin ditu khususné di kantor bupati, di kantor gubernur, seharusné pegawai ditu nganggon tumbler né melakar di bumbung. Seharusné. Siapa lagi nih? Cuma cang tidak boleh dong. Tidak boleh. Oh. Tidak boleh. Oh. Tidak boleh. Oh. Mana? Main lagi, main lagi. Main lagi, main lagi. Main, main, main. Yéh, Ketut naéngkén lagi ngeling. Yang sing kuat tuh kété. Ih, naéngkén nih. Nih, Ketut sing kuat menaik ke bukité. Wah, urang nggak jadi aja menaik ke bukité. Nah iya, nagih. Ya begitu, mulih aja, mulih, mulih, mulih. Ao, yang sing nyang, yang mulih. Bangkong yang boren, boren mulih. Ao, sing nyang. Aduh, sakit kupingé. Sakit. Yén kéné, Bu, kéweh rasané. Yén begitu, gandongan nyak, sebedi-sebedi. Nyak, nyak. Nah, gitu, nah. Jadi orang harus saling tolong menolong. Jaga persatuan. Mana malu, malu, malu? Sutra putih, sutra kuning. Jero, jero, saking jauh. Wah, ada apa sih, Nek? Wah, sing tawang ci. Né madan Jero Gedé. Oh, Jero Gedé. Tiba-tiba yang makejang. Suwun nak lawan barang begini, dengan barang saklar, nambah sing bangun, keling sire. Saklar, saklar. Nah, ada apa maksudnya? Nah, di balik-balik kejang. Bang sing kalian baik, Gedé. Lanjut balianan. Pelayanan apa? Oh, balian bébék-bébékan. Éngkén carané? Ini carané, bagi dua kelompok. Kelompok luh dulu luh, kelompok wani dulu wani. Sebab itu, pesen, ané kalah dadi pangangon, ané menang dadi bébék. Nah, pangangon itu ngaba juan, ngaba ya masih penaga. Ah, wis, pangangon itu tapi itu cara pemimpin apa juan? Juan ini malah petunjuk, ya benar benar tujuan. Bébéké lakar luung majalan. Ya pelih benar tujuan, bébéké lakar ulung tukang bebak. Wih, benar to, Yana. Wih, no, pangangon itu ngaba mesti madan penaga. Penaga itu wadah maman bébék. Yén sekoneng bébéké ngambek, duh, pangangoné ngamah-ngamah. Patuh mesti cara pemimpin harus inget tekén né madan isin basang masyarakatné. Ayo, bisa, ambil, ambil. Nah, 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 nah. Nah, gitu. Lo, lo, lebih kamu cuma ikut tuh. Raga di pangangon ini mau siap-siap. Siap-siap. Yang itu, ulang yang pelayanan, ulang maksud. Eh, coba itu. Lihat aja yang maksud. Jam 2 ci usun. Menang dong? Yes. Nah, dua ci dong. Nah, nah, nah. Gitu. Enak apa ikut enak ya? Nah, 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 nah. Jani sing engkén iraga kal dadi pamangon, yapin madéwék eluh, ngurusang bébék muani, labian munyi, sakéwala sing tanang apa, mula suka dadi pemimpin. Bébék apa né? Wah, sing tawang. Né mabekah bébéké. Apa to? Kalkun. Nah, nah, nah. Jadi siap-siap, ah. Alih posisiné. Nah, pang kéto nak aé lumungan, kalah gun-gun marta. Di Pangangon madadahan, di Pangangon madadahan, jujuan bébéké mangigel. Timpal, timpal. Itu adalah barang bersejarah. Dia nyampe begitu, jangan nama kejangan, eh. Ulang, jangan, ulang, jangan. Eh, timpal, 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 jangan. Nak mula ada nih orang di gumi itu mula nak mula tangan nih. Mapanané malu. Buyut tiang orang. Ditu di mula kau bukan di mula. Waduh, orang hebat. Ceritané orang hebat itu udah ngoyong jauh. Ngiringang aja Maharaja Blambangan. Sakémaon Ida Maharaja sing ngidang miara orang hebat itu. Mulih angel lintas ka désané. Sekad itu désa Daha berubah dadi